Joto no lamchak sa ou, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe, tini yo tongthao hathi Kanchanpur moyol khaoh ni Anando area tini yo keha khrouh, khrouh keha knoi no hingmai ha chung, chini mma-mpha soman rao no ha tini yo buskang election ni baoh panda wo sbo no khasouhpai tong, sbo no mangphi tong. Abo chung keha ground report dei khe ye, gausoba juda juda nching yo khe ye, songmo kaukma no khnalai nai ni baoh panda wo, nrao no video ta nang thing yo tuibi ou. Nang raisa chiti paithai jora nai. Acha, mama, bo 2023 o bo Bidhan Sabha wo buktui sorkar no nung le ba khasouh tong ba phai ni chu tong, abo sa, abo no tui ye sa khnari khe de. Ang khasouhmo le, taoh buskang wo le, buskang phai ni chumo le bo taoh wo tang tongmo kta hing di no ha, Motha ni dol. Aboro se ang le bari khasouh man khe bro khe jati ni baoh panda wo tang tongmo baoh ye. Jati ni baoh panda wo khe chung bura burchuh thanng pho bsa mtui, msu bsa nang phuh wo kang krung tongnai baoh panda wo. Mai khe ha ong hing abo no se ang le khasouh taoh wo Motha wo se ang le khakchang ou. Acha, khe jepho Motha no phai ni chu ja ou. Motha no se ang le phai ni chu ou. Hing khe tre thaiha kau, bo buktui para klái bo? Horsing para bo khe. Buktui panchayat ni under klái bo? Bo khe panchayat le Khakchang hingmo. Khakchang hai DC village. Hing khe nini mung le khe mama? Bendur Rai. Acha, acha. Khakchang ha khe. Acha, bachoi bo 2023 o bo Bidhan Sabha wo nung le buktui sorkar no khasouh tong? Je sorkar phaimo no BJP no khasouh no tonggra ha. Hing khe kma ong bo ye nung le BJP khasouh phi tong? Koi gas rao mangna mai phi ou, tui rao bu boh phi ou. Khe chingkhaoh bai tui kroima zaga pho tui no souhphai phi ha. Khe mairao rao pho no mangna chári phi ou. Koi bo khe bo no khasouhma tonggra ha bung no. Hing khe bo nini panchayat le buktui panchayat? Bo 2 number ward, Anando Sagor. Anando Sagor panchayat. Hing khe nini mmung le? Anjali Reang ya ou. Achoi bo nung bo 2023 bo Bidhan Sabha wo nung buktui sorkar no khasouh ba hamya? Ani bo BJP no ha, ha. Ma sorkar no? BJP no. BJP no le kma bo ye ha phi mi? Akhe manoi rao pho mai ha le. Ma manoi? Mairung rao mangna ma chá phi ou. Khorang to tre. Mairung rao mangna ma chá phi ou khe, bata rao bo barao mai phi ha khe, khakchang no ma tong phi ha. Hing khe achoi ni mmung le, achoi ni bo panchayat le buktui panchayat klái? Anando Sagor Gausoba ya de. Hing khe nini mmung le khe achoi? Muidoro. Acha, mama bo 2023 o nung buktui sorkar no phaingchumo naingchu tong ba, ba buktui sorkar no nung hamya ou? Abo sak bo 2023 o sorkar naisotma le ang khatungmo le BJP sorkar no nang ha. Kho bo CPM sorkar 25 bosor tui thanng phuh wo yakhla mdu druk druk chor ye misil hing pho birik choha dam pho kroi. Mani ya birik choha pho chánang khe neta rao chá tho abo khe bo ye. Taoh bo BJP sorkar khe abo dei ma basa basi khe man ba o le kroi ba. Pa no se rim ba. Khe mmung tong khe bini birodhi pho nang ya, ruling pho nang ya, pa se mai ou. Khe CPM rao khe khe ya. CPM se jodi ong ya khe, nini mmung phai tong pho, druk taingso se tre bini no se ri ha. Acha, hing khe tre thaiha kau mama, bo le buktui panchayat ni under klái bo? Bo khe Khakchang Gausoba ni panchayat. Para khe? Para khe Horsing para. Hing khe nini mmung le? Aini mmung khe Kumendra Reang. Acha. Khakchang ha khe. Bo suh no ha, tre kau no. Akhe joto suh bo aini video no nai ye tongnai rao no, nono khakchangmo yaphaih phi ou, tre video kta mai sohnai ni baoh panda wo nang aini channel bai krung ye tong di.